basamo salah seorang tokoh atau tuo silek Nagari Cupak. Baliau cukuik aktif dari maso mudo, baliau mangajak generasi mudo untuak salalu mangambangkan budaya. Jadi, untuak informasi labiah jaleh, kito minta keterangan dari baliau. Silakan, Gek. Dari ma dimulai? Nan partamo namo, suku, umua, gala, salangkoknyo, Gek. Oh, kalau itu sajo. Iya. Partamo namo. Iya. Danin Rajo Labiah. Danin Rajo Labiah. Suku Sikumbang. Iya, Kumbang. Coba Sikumbang di Tanjuang lah. Iyolah. Ayo. Nah, kemudian umua lah bara kini? Umua 81 lah. 81 kini, ya, Kak. Mulai baraja silek di umua bara dulu, Kak? Oh, ketek baru. Iya. Kiro-kiro umua 7 tahun lah. 7 tahun lah ya, Kak. Jo urang gaek atau jo mamak? Jo urang gaek. Jo urang gaek partamo tu. Urang gaek. Tu balanjuik ya, Kak? Yo, balanjuik. Ya. Sampai umua bara, Kak, baraja nan jo urang gaek? Yo, bisa tu ka kini jo baraja sa. Nyo guru banyak. Lah banyak ya, Kak? Yo. Tapi dasarnyo, ya, yang penting, ya, ikhlas bersungguh-sungguh. Iya. Untuak, iya, asalnyo silek, iya, dari alim ulama syekh. Iya. Nah, itu yang batuanyo. Iya. Jadi, sacaro pangaratian silek ko kini ko, aratinyo, Kak? Aratinyo untuk mendirikan kebenaran, titik. Itu nyo, ya, Kak? Iyolah. Kok nan lain apo tulak sajo pajak-pajak tu. Iya. Dak mau tukan niat. Iya. Ini yang benar. Iya. Ha. Silek ko murah. Iya. Tapi ikhlas. Iyalah. Bersungguh-sungguh, iya, untuk mendirikan kebenaran. Ha, iya, itu. Bara banyak aliran nan lah Kak pelajari dari dulu, Kak? Oh, ini apa itu? Namonyo di, Iya, dari namonyo, Mau guru. Dulu langkah tigo, iya, dari bapak. Dari bapak, oh, langkah tigo lah dia namanya. Iya. Iya. Sudah itu ke mana ni? Dia lah dah. Iya. Dari Kinari langkah tigo yo, Gindo Maju. Iya. Gindo Maju. Oh, sia guru? Mundur Maju. Yo, Mundur Maju. Guru yo, sia agak dari rumah kata tu? Nah, dulu jo Pak Rajab. Oh, jo mintuo. Iyolah. Langkah tigo, Kinari. Yo, Kinari. Iya. Langkah ampek. Langkah ampek dari sia agak dari rumah tu? Ha, tu dari Sali, Sali. Sali. Ya. Di ma daerah agak dari? Cupak ya? Lai. Dari Cupak aja ya. Nah. Sudah itu baru silek kunci. Silek kunci ya, Kak? Silek kunci. Itu dari ma agak dari rumah tu? Tu dari Salayo Tanah. Oh, Kampung Batu Dalam. Silek ya, Kak? Ya. Kunci. Kunci ko ado hubungannyo jo galombang, silek galombang, Kak? Galombang 12. Galombang 12? Ya. Oh, namo kusim ah gini ko. Yo, di dakek Salayo Tanah ko ado lo nan agak terkenal silek galombang ciek ni. Mungkin salah info urang ndak. Ya. Nyo diterimo nan galombang tadi ndak di sini, ndak Salayo Tanah tu. Oh, Malin Pitok tu, dak ado nyo langkah ampek tu. Iyolah. Nyo tu silek kunci, silek anu. Silek kunci sih, Kak? Silek kunci. Ya. Ah, nan galombang. Ya. Namo di Janjang. Ya. Urang Batu Janjang. Galombang. Ya. Itu diterimo dia. Ya. Sudah itu, Makassar. Ya, oh, Makassar. Ah, dari ma, dari ma lu caliak Makassar? Ah, itu di Jawa. Makassar ko apo bedaknyo, gek? Model kuntau kini? Iringannyo jo apo mah? Jo Kinari. Jo Kinari iringannyo, ya. Cuma bawaannyo Kinari tadi, ya, tigo-tigo mundur balakang. Ya. Kalau apo ko langkah sabalik, ciek salangkah. Iyolah. Tapi sabalik. Tarik sajo. Ya, kalau Makassar. Iyolah. Langkah kamari, langkah kamari. Iya. Langkah balakang. Iya. Langkah kini, langkah kini. Iya. Itu kan langkah baliang tibo di apo nah? Iya. Tibo di langkah ampek, langkah baliang nah. Makasih. Jadi kalau iko, kalau Kinari ko, langkah baliang ko bisa dibuek banyak. Iya. Bisa dibuek banyak. Iya. Bisa dibuek banyak. Nah. Nyo samuanyo kalabe tu bisa dibawakan kapado, kalau di nak urang lah nyambuik kan silek langkok. Iya. Jadi langkok tadi nyo lima tibo se. Iyolah. Jadi sisinan. Nah, langkah. Iya. Palabeh. Iya. Angin raso gilik, gilecek, gelenong, licik, gelenong. Iya. Tujuan. Itu nan dipamain samuanyo silek lah. Iya. Nan tangkok samuanyo. Iyalah. Yo, guno silek kan untuak silek lapeh. Iyalah. Untuak keselamatan. Iya. Nak takai tu apo, bisa juo. Nak takai tu apo, nak takai tu palabeh, nak takai tu palabeh, buliah. Iyalah. Nah, itu tu dibawakan, diaja kalau anak-anak jo langkah Kinari tadi. Iya. Maju mundur. Kan lah diadu tu. Iya. Maju mundur. Ah, tu pakailah di palabeh sabananyo. Iyalah. Anak nyo kuntau. Iya. Ni, palabeh sinan juo. Iyalah. Palabeh sinan juo. Iya. Nak iko sabeh sinan juo. Iya. Sabeh sinan juo. Iya. Sabeh sinan juo. Ha. Ha. Iya. Ni nak kama? Iya. Nak situ lapeh jadi juo. Iya. Jadi, kalau dilangkokkan, bertahap amuanyo. Iyalah. Itu latihan lah. Iyalah. Itu dak barari tu. Iya. Kok andak yo capek. Iya. Tiok main lo langkah, tiok tukang persiapan. Iya. Itu harus capek. Kok indak sandal manggarik ni bagi tu lah. Iya. Ah, tu ah, kali itu, malih garik itu lapehnyo. Iya. Kalau mangaleh garik, dah kan dari silek iko ka silek nia, dari langkah iko ka langkah nia. Iya. Dan bergerak untuk persiapan, persiapan. Ah, tu yo capek. Iya. Kok di den iyo dak talok lai. Iyolah. Iyo, harus kayak itu. Iya. Tapi kalau lambek-lambek, iya, awak kakinyo tibo siko. Iya. Masuk sakali lai, kan? Iyo, ka maambiak urang, dia nantilah manggarik lu. Iya. Baru se manggarik tu, tibo dulu. Iyolah. Jadi konsep silek sarupo itu seluruhnyo samo, kek? Mode kinari, mode langkah ampek, langkah tigo. Mode anu ni, maksud. Ya, kecepatan tadi tu, kek. Ah, itu yo, oh, ciek-ciek. Oh, beda-beda tiok-tiok aliran, kek. Ndak guno silek tu ko iyo, anu. Iya. Iyo. Cuman, yang mukasuik itu ciek-ciek sasaran. Iya. Kalau di awak, yo, di apo semuanyo. Iya. Tapi balun ado bakat manarimo. Iyolah. Ado. Iya. Ado kaji. Kalau nak iyo, cari pasangan duo. Iya. Den managak se. Iya. Kere-kere karak satangah. Iyolah. Saketek kanai aia lah lunak sakali, yo, kek. Nah, itu. Itu kalau baduak di sinan. Iya. Jadi, biaso gek maajakan langsuang se dicampua sado sakali, atau gek bagi ciek-ciek?